Esther bung 7. Huchiin kumpipa leh Haman kumpinu Esther toh an nekna ah a hong uhi. Uain a dawn lai un, a ni nih niin kumpipan Esther kiangah, "Bang ahia na thumna, kumpinu Esther? A hon phalsak ding uh bang ahia na ngetna? Gam kim khat leng piakin na om ding," a chi hi. Huchiin Esther kumpinun a dawnga, "Aw kumpipa, na mitmuh a deihsakna ka tan a, kumpipa kipahna ahihleh, ka thumna ah ka hinna leh ka mite hinna piakin om hen. Zuakin ka om ta ua, kei leh ka i mite hihgawp a om dingin, thah a om dingin leh hihmang dingin, sikhapa ding leh sikhanu dinga zuak a om hile ung zaw, melmain kumpipa siatna gun bawl thei ta kei mahleh, dai dide di hi vengin," a chi hi. Kumpipa Ahasuerus in thu a gen a, kumpinu Esther kiangah, "Kua ahia, koi a om ahia, huchibang a lungtang sunga tum ngam?" a chi hi. Esther in, "Melma leh gal hilou, melma leh gal, hiai giloupa Haman mah," a chi hi. Huchiin kumpipa leh kumpinu ma ah Haman a lau ta hi. Huchiin uain dawnkhamna akipan a heh ziakin kumpipa a dingkhia a, inpi huang sungah a lut a. Huchiin kumpinu Esther kiangah a hinna ngen dingin Haman a ding hi. Kumpipan a siatna dingin hoihlou a tup a om chih lah a thei ngal a. Kumpipa kulhpi huan akipan uain an nekna mun ah a hong kik a. Huchiin Esther omna tutphah nem tungah Haman a puk hi. Kumpipan inn sungah, "Ka ma a kumpinu nangawn sual ding ahi hia?" a chi hi. Kumpipa kam a thu pawt bangin Haman maitang a tuamsak uhi. Huailaiin kumpipa ma a om zel michilgehte laka khat Harbona in, "En un, Haman in Mordekai kumpipa gum a thugenpa adia a bawl khailupna khuam tong 50 a sang Haman inn ah a ding hi," a chi hi. Huan kumpipan, "Huai ah amah khailum un," a chi hi. Huchiin Mordekai adia a bawl kholhsak khailupna khuam ah Haman a khailum ta uhi. Huchiin kumpipa thangpaihna a dai ta hi.